Yogo chandika ase egeka hegetambe asumo chando bwa mache niko bona bamenyi bensemo ya Moneke egotoka nsemo ibunge ya Gitutu Chache South County ya Kisii wale nikibako gokera maiga yokolimerwa egesima kia mache no mujumbe bwenseme yo umheshimiwa Anthony Kibagendi ase skuru yoburuso ya Moneke bagukwana nabarikia mangana niko bona bagokere emiroberio au ya magendro yumusike Kibagendi agendote kwenekia nakobaikirania nakoria eira yogochia kumuirania ase kergo hekyo bujumbe hasa bachori buri busyo umwaka w'ikirubere 2025 muri kitopetu el machini agotumanya senchero wikera igabana garabata yana wankuraranja ngati matepi oshimi wo mintombu yamono na nembu yamono kane kakike sage yesa biata kubana njengenda ekena ketone na ligere omwana ito kakitigara agenda kakyo tamanya Oyo no mugokuba umenyi bensemo ya Moneke imeyebungia Gitutu Chache South County ya Kisii. Maiga yo mochumbe wenseme yo Anthony Kibagendi kuba kunyerege simasi skuru ya buruso ya Moneke. Okwana barikia senseme yo niko mnyabairere mechande menene babiri bagwetera ekero bakurigia macha sare nabono no mweso monene asabara chigwikirania amagima abotambe buno mosaye na mwagerembu yamona senge nchanya ariko bagagoteremera mache for a long time we've been really suffering konyora mache o conduct home issues buno kokoroboreni akokora irrigation ase bimeribiaito and especially no nya ase domestic uses. So we're really grateful for this great milestone. And the best thing that the MP has done is to empower the community by bringing a long-term project in the community. It is really a great achievement. And for us as the residents of Moneke area, we're really grateful and we say that Kibagendi tuoma. Sawa. Twabeire togotara saa tambe kuoya mache kilomitanga isano togo kuoya mache mpaka twagoteire nchera. None metu yasinyiru twabagoira metu mpaka twagotire ngachinza chionsi ntutobwate yani kebaro gitekene no korigia mache toigure bya sana so mheshimiwa wetu Anthony Kibagendi gotorentera mache abeirange togosimekera chinyeni bona botogosimeka chinyeni nyeni chiri gotoboraga bede muna inche na panda mboga kwa wingi managu kwa wingi nkobekera mache bona igure bya se project yo mheshimiwa Anthony Kibagendi era nini ngambi amona sengenje yo mheshimiwa wetu Mr. Anthony Kibagendi asengenje gotoretera maje ase skuru yaito ya Moneke kuna indwa bangina twabire toko chandika mono asengenje yo kwenda rochare kero morakero ri kwanyoranga none shinge ninchiyo amaje tari roche igori tangani toko ira ningo mheshimiwa wetu ngambi amono asengenje yo korete project ya maje ase skuru yaito ya Moneke ebinyoro byaito betoirana indeka ase skuru yaito ya Moneke twabire no mogoko munga singenje yo konyora amaje aya arabe ka kotokonya ase family shaito kweka tokonya ase skuru yaito range gaiga se Moneke etokonya none skuru yaito ya Kiogwere mate gaiga etokonya none ase tuko yaito kyagara buna bono konyora tuko yaito amaje ne ka sengo ngase rocha singenje toko story kya amaje okonyu ayoko switch yanga ayoko rose ndagera niko bono bagokira muske Kibagendi asokubikiranire amagendero nakora liganga yabo yogo chikomosira sobochori bonene bore bosyo. So it is an assurance that next time he is going to be voted in also as the next member of parliament as Tayakogenda, because the only member of parliament to take no monta watorete ramagenda goseban e basa ringorware amaotore merichipara otore senama yani ntuna nento tagetikende omoraina Anthony Kibagendi sengenje otorusire ibuyu mutu tware ko nganto ruswe ibuyu mutu ntokomenya sawo yo lakini asiya iteira baninga siro mheshimiwa wetu ibuyu byarure mutu togo gwatero mheshimiwa mbu ya mono kuripoteria Ensoko TV kure county ya Kisii Chempethuel Machin.